Nakasaganan, iti lokal gobyerno iti siyudad Ilawag nang dangron na iti medical care assistance team pero iti panagado na iti tao iti Semana Santa kaya pa ng pasangbayda kadagiti turista. Sigun na ni City Tourism Officer Attorney Charito Malikad nakikoordinardan iti City Disaster Risk Reduction and Management Council ken iti Philippine National Police para iti seguridad linak ornos kental na iti siyudad. Yung batad na ang may deploy da kadagiti kang ronana pagturturungan dagiti tattao dinto nga iti opisina dakit nakasagana pa yan nga agasistir kadagiti masapol na titulong no kasbilang aday tiya makasapol. Inay na, abib misita da pa yan kadagiti pagpaspasyaran ket may sa dito yan ang tilawaga Sanduns tinetipan nakaipan dagiti safety measures tapos maliklikan na dagiti disgrasya. Linggan tayo man dagiti paseti panagsarita ti City Tourism Officer. Pero late lang sila. Pwede ito blending mo. Ada nakalukat dito Alger nga sa baling Ojo. Awan Ojom dito Idol Joan. Nagkapapapalan dito technician ta. May naka-open na iba. O tingin mo. Pero late lang sila. Sino yung late lang sila? Asan yan makukuha ngayon? May naka-open na something or tignan mo kung saan yan yung mga na-open dyan na audio. Baka may naka Idol Joan, could you provide the audio? Laangan, tamarigatan na ito. Umuna si amin nakit kailangan tayong i-prepare decision tayo na seguridad na pas kumaliti panaka-maintenar dili na kental na. Ken nagsarita kami ni Dr. Melvin Manuel regarding digitay medical and assistant center tayo sa adu iti pakaipanan deti medical and assistant center tayo sige pakitan iti aglabas iti bisita tayo and iti tourist areas tayo nakasagana men so nga ada na i-plan niya ni Dr. Manuel ket talamang ipakaten ken naka-ready met iti elemento tayo iti siyudad Ilawag babaen iti Ilawag City Disaster Risk Reduction and Management Office tayo. Pakastapay continuous coordination tayo with our PNP. Tapno syempre so iti may isang katulungan tapno mang maintenance dili nakkental na aglalo ka iti papanan adu iti tourist and bisita kasama iti beach areas tayo ken iti tourist attractions tayo like ito yung siyudad Ilawag di mismo sentro ako ket nakasagana met iti City Tourism Office tapno mang safety assistance no anyaman iti no makontak kami man o naman mangited kada kami iti impormasyon nga at maresolbar nga issue no problema ket sisasagana kami tapno mang assistar kada gito ket nagturong tayo iti last week iti number 1 nga papapanan with the tourist attraction tayo iti siyudad Ilawag which is Ilawag San John ket napandigineta iday no ana digitay mabalin na maitulong iti city government agrogi tayo bilang gradually patulungan tayo ket in request nga napaspas namin iti lungguban iday ket matantan ket ato iti bisita iday so nga nakikoordinar tayo iti city engineering office tapnon maikanisi tay temporary lang nga tay pangpakalma pangpahangam na daras kung lumabas babay iti puma tay kaslahams no kwa temporary hams na tapno maiwasan nyaman nga madi mapasama ko ni disgrasya ijay na napadasan tayo met na talaga natataray iti lumabas ijay pakairamanan iti pakamumimet kanya no kailangan da iti supply iti danom ay panggapyan iti panabusar iti CR kaya dumaduma pa ijay kaya isa sa gana met TPF Ilawag sa yung mangtratar din yaman special period po ba nga 4x4 digital para magundawayan di EFC. When the rate time is yung regular rate at 4x4 ket 2,500 iti may isang 4x4 data 4x4 ket malaon na iti no ba medyo babasti ket itnem a tao no medyo dadakkel 5 tao data nga 4x4 ket nonalpas na tayo ruta na inimos na kanito San John automatic met libre datay sandboarding tayo datay pababa kay sand. Paset panagsarita Tourism Officer di Siyudad Ilawag ni Attorney Charito Malikad.
Okay, so is alright, so manarimaan kung ka nagsasaukam nga duwo. Yan, okay. Idol Joanne, kadigiti nga gundaw niya, awanak tuloyin. Anat maipaay nga tulong kadakwada, i-assist ni ada area ti pagturungan, digiti turista, nga ikabil ti city government, nga both or whatsoever? When at the T10 Idol Ayan na. naka-standby da nang rona dito sentro ada diti Thinking Bell Tower, iti Aurora Park, kadagiti simbaan ada pa dagiti nakabantay sa Zay, dagiti beaches tayo kaya nadadumapay nga pagaduan na ti tao, Idol Bernard. Pakiramanan ti tiyandaan, nada nga tamat, nga mang-assist kadakwada, dito ti paggatangan dati pasalubong, ken pagturungan, agsaludsud no kwadtan, Idol Joanne. When nadadapay, Idol Bernard. Kagidan iti neto dapat digiti taga DPWH and Philippine National Police iti Sumvac with the summer vacation program da may panggepay lang ka detoy panagkaada digiti turista, Idol Joanne. When Idol Bernard kaya nadapay ti tulong met ti Department of Public Safety. Public Safety, DPS. Okay. All right. Any more? Nadya pa lang ti Adamag, iti Siyudad Dilawag, Gadway 99.5 Bating Dawag, Idol John 15, Tatak, or